Arya Prajnaparamitāyai Aryavalokiteshvaro Bodhisattva Gambhiram Prajnaparamitācharyam Paramano Vyavalokayati sma Panchaskandhastamscha svabhavashunyan pashyati sma. Iha Shariputra rupam shunyata shunyataiva rupam Rupanna prithak shunyata shunyataya na prithak rupam Yad rupam sa shunyata ya shunyata tad rupam Evameva vedana samjña samskara vijñanam. Iha Shariputra sarvadharma shunyata lakshana anutpanna niruddha mala vimala anuna paripurna. Tasmat Shariputra shunyatayam na rupam na vedana na samjña na samskara na vijñanam na chakshuh shrotra grana jiva kaya manamsi na rupa shabda gandha rasa sprashtavya dharma na chakshur dhatur yavanna manu vijñana dhatu na avidya kshayo yavanna jara maranam na jara marana kshaya na dukkha samudaya nirodha marga na jnanam na praptir na prapti. Tasmat Shariputra praptitvad bodhisattvasya prajñā paramitamāśritya viharati acitāvarana Chittavarana nastitvad-atrasto viparyāsātikranto nishtha nirvana prapta Triyadva vyavasthita sarva buddha Prajnaparamitamāśritya anuttaram samyak sambudhim abhisambuddha. Tasmat jātavyam prajnaparamita Mahamantro mahavidya mantro anuttara mantro sama mantra Sarva dukkha prashamana satyamamityatvat Prajnaparamitāyam ukto mantra Tadyata gate gate paragate parasamgate bodhisvaha Gate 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 paragate parasamgate bodhisvaha Gate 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 paragate parasamgate bodhisvaha. Gate gate paragate parasamgate bodhisvaha. Gate gate paragate parasamgate.